Kita beri Fatihah sebelumnya. Mudah-mudahan yang sudah Fatihah semoga Rasulullah SAW ini membentuk dengan Rasulullah Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar. Ayo
أشهد أن
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا فإنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده اللهم صل وسلم على هذا النبي الكريم سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. Jamaah sedang dimuliakan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita berada di hari yang sangat mulia. Hari di mana amalan manusia pada hari-hari ini lebih baik dan dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala ketika melakukan amal-amal kebajikan. Ketika masuk awal Dzulhijjah, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, tidaklah ada satu hari yang hari-hari ini ketika beramal lebih dicintai dan disukai oleh Allah Subhanahu wa taala. Al-amal salih ahabbu ila Allah. Amal kebajikan lebih dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala di ayyamil 'ashr. Pada hari 10, hari pertama 10 Dzulhijjah, maka banyak-banyak beramal saleh, melakukan kebajikan, berpuasa, sedekah, baca Al-Quran. Terkhusus pada hari ini dan esok hari, di mana 9 Dzulhijjah dikatakan Yaum Arafah. Puasa Arafah adalah puasa yang disunnahkan,
yang dilakukan pada tanggal 9 Zulhijjah. Para ulama menentukan awal bulan dengan ru'yatul hilal. Ini sudah umumlah dilakukan oleh para salafus salih. Bagaimana para sahabat, para tabi'in, tabi'ut tabi'in, zaman di mana tidak ada HP, zaman awal bulan kalau tidak dengan ru'yatul hilal. Ma'asyiral muslimin sedang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka ada dua pendapat ulama dalam fikih. Yang pertama, tauhidul anzar, menyatukan daripada ru'yatul hilal, di mana negara yang melihat terlebih dahulu maka negara yang lain mengikutinya. Sedangkan mazhab yang paling masyhur dalam mazhab Imam Asy-Syafi'i rahimahullah taala dikatakan likulli baladin matla'u, setiap negara ada ru'yatul hilal tersendiri. Bahkan Asy-Syaikh Utsaimin rahimahullah taala beliau mengatakan, jikalau di Saudi Mekah sini sudah mengadakan wukuf Arafah dan tempat kalian belum, maka ikutilah ru'yatul hilal yang ada di negara kalian. Ini Mufti Saudi Asy-Syaikh Utsaimin rahimahullah taala. Ma'asyiral muslimin, sedang Jumat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Jangan sampai kita plan ada yang lebarannya hari Sabtu, tetapi dia sekarang mestinya Arafah. Yang lebaran di hari Ahad, dia puasa Arafah sekarang. Bukan begitu, demikian yang dipahami. Puasa Arafah adalah puasa sunnah yang dilakukan tanggal 9 Zulhijjah. Kalau lebarannya tanggal 10 di Indonesia, maka 9 Zulhijjah jatuh pada hari Sabtu. Ini pelajaran ilmu fikih yang sudah lumrah bagi para thalabul ilmi. Sedangkan kita yang minim daripada ilmu, ikutilah para ulama. Al-ulama warathatul anbiya. Maka mudah-mudahan kita mendapatkan pahala yang dikatakan menjanjikan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yukaffir sanah katakan yukaffir sanah al-madiyah wal muqbilah, dosa kita akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala di tahun yang lalu dan di tahun yang akan datang. Ada yang bertanya, kenapa puasa Asyura itu hanya 1 tahun saja diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala? Maka para ulama mengatakan dalam kitab Qudil Muhtad, "Shaumu Arafah adalah shaumul Muhammadi." Puasa yang dilakukan khusus untuk umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sedangkan Yaum Asyura adalah disunahkan untuk umat Nabi Musa alaihissalam ketika diselamatkan Nabi Musa alaihissalam. Kemudian Rasulullah bertanya, kenapa engkau puasa pada hari ini? Bila puasa di mana Nabi Musa diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nabi Muhammad adalah afdhalul anbiya, maka Allah lipat gandakan. Puasa di hari Arafah yukaffir sanatain, diampuni dosa kita 2 tahun. Itu tahun yang lalu dan tahun yang akan datang. Mudah-mudahan puasa kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan disunnahkan kita pada hari raya Idul Adha untuk berkurban udhiyah. Udhiyah ini dilakukan setelah terbitnya matahari. Kemudian ada waktu melakukan 2 rakaat yaitu salat Idul Adha. Kemudian disunnahkan. Kapan selesai sunnahnya kurban? Pada tanggal 9 Zulhijjah dalam madhab mayoritas ulama, sebelum terbenamnya matahari. Maka silahkan yang memiliki kelebihan pada hari itu untuk berkurban. Tidak ada amalan manusia yang lebih Allah sukai daripada menyembelih hewan kurban. Kita sedekah 1 miliar, kemudian dengan berkurban, maka berkurban jauh lebih baik. Karena ini perintah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka disebutkan dalam kitab Qudil Muhtad, "Dhahu dhahayakum", ya, dikatakan besarkanlah kurban-kurban kalian, fa innahu 'ala as-sirati maqlayakum, karena hewan-hewan kurban yang kita kurbankan telah menjadi kendaraan kita pada ketika kita menyeberangi sirat. Jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala,
Jangan pernah berbangga diri kita memiliki kendaraan yang mewah di muka bumi ini. Akan tetapi ketika melewati sirat kita tidak memiliki kendaraan. Kita merangkak di sirat karena kita memiliki kendaraan. Jangan pernah bangga dengan kendaraan versi BMW. Sedangkan ketika datang hari raya tidak mau berkurban. Perintah kurban ini adalah sunnah muakkadah, sunnah yang dianjurkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mutakarrirah, yang disunnahkan berulang-ulang setiap tahunnya. Ustaz, saya tahun kemarin sudah kurban. Perintah ini bukan tahun kemarin saja, tapi ditulis sana setiap tahunnya kita dianjurkan untuk berkurban. Maka disebutkan, dikatakan man wajada sa'atan falam yudhi fala yaqrabanna musallana. Barang siapa yang memiliki kelapangan, memiliki keluasan rezeki, tidak mau berkurban, maka jangan dekat-dekat musholah kami pada hari raya. Para ulama menafsirkan syarah hadis tersebut, dikatakan tidak mendapatkan doa aminan daripada orang-orang yang salat pada hari raya. Jemaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, maka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mencontohkan doa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di kabsyaini amlahain aqwanain. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di hari raya Idul Adha pada tanggal 10 Dzulhijjah berkorban dengan kambing kibas yang besar berwarna kulit dan bertangkung yang bagus, yang besar. Maka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dzabaha biyadihi. Baginda Rasulullah menyembelih dengan tangannya sendiri. Kalau kita mampu menyembelih dengan tangan sendiri, maka itu jauh lebih baik. Kalau tidak bisa, serahkan siapa yang bisa. Dikatakan fa innahu ya'ti yaumal qiyamati bi quruniha wa adlafiha. Nanti hewan kurban yang kita kurbankan akan datang pada hari kiamat dengan tangannya dan bulu-bulunya, dan darahnya tidak sampai ke tanah. Maka pahala kita, dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, maka dikatakan afdhalul udhiyah, sebaik-baik udhiyah kurban kita anfasuha wa aghlaha. Para ulama mengatakan sebaik-baik kurban adalah harga hewan kurban yang mahal dan yang bagus. Jangan sampai kita hanya sekedar berkurban, akan tetapi kita memiliki keluangan rezeki, maka beli yang besar. Itulah yang lebih utama. Karena nanti akan ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Semua harta yang kita miliki ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Mobil mewah, kontrakan banyak, rumah besar, kurbannya tidak, bahkan kurbannya kecil. Malu dengan mobil yang kita miliki, BMW, bensin dan sebagainya. Akan ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala. La tazula qadama 'abdin hatta yus'ala 'an arba'. Tidak bergeser kaki kita pada hari kiamat sebelum ditanya. Salah satu yang ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala tentang harta kita yang kita miliki. Walaupun itu sunnah, akan tetapi sunnah yang dianjurkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terkadang kita iri sama orang punya kendaraan yang bagus, kapan saya bisa seperti itu. Tetapi ketika ada orang berkurban dengan yang bagus, saya mah ini saja yang kecil, yang penting saya sudah melaksanakan sunnah. Untuk berkorban ibadah, maka ibadahlah yang terbaik. Kita ingin pahala yang besar, akan tetapi tidak mau berkorban. Kurban ini sudah ada. Kurban ini menyembelih hewan kurban untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang sudah berkorban bukan gaya-gayaan, sapi saya besar, agar dipuji, agar dibilang, agar tersahabat di kampungnya. Berkorban yang besar ini juga diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Anak Nabi Adam alaihi salam idh qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar. Kedua-duanya berkorban, Qabil dan Habil. Ternyata kedua-duanya tidak semuanya diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, hanya Habil yang diterima. Ya, yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala karena dia berkorban, mendapatkan ridha dari Allah Subhanahu wa taala, ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala. Maka siapkan korban kita dan niatkan
Maka banyak orang bertanya, mana yang lebih afdal, kambing atau sapi? Lihat mana yang dibutuhkan dan disukai oleh masyarakat. Banyak orang ingin minta daging sapi, tapi banyak yang berbuat daging kambing. Ada yang pengen santai, maka silahkan. Kita mampu kambing bagus, silahkan. Kedua-duanya disunahkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pada Yaum Hudaybiyah, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, al-badnatu, dikatakan unta itu untuk 7 orang dan sapi untuk 7 orang. Bagaimana seandainya satu sapi 1 orang? Boleh. Bagaimana satu sapi 8 orang? Tidak sah, tidak dikatakan kurban. Bagaimana kalau satu kambing 1 keluarga? Tidak boleh. Kambing untuk 1 orang. Ustaz, bagaimana hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katanya kalau orang berkurban dapat semua pahalanya? Iya, niatnya untuk 1 orang, tapi al-ishtirak fi thawab. Baca syarah hadisnya, jangan hanya sekedar lihat tekstual hadis yang disebutkan dalam hadis. Kalau ulama mensyarah, niatnya untuk 1 orang, tapi keluarganya al-ishtirak fi thawab, keluarganya mendapatkan pahala. Ustaz, bagaimana seandainya satu keluarga punya kemampuan, bapaknya punya pensiunan, anaknya sudah punya pekerjaan masing-masing bertugas, lebih baik, karena kurban adalah sunnah kifayah. Apa itu sunnah kifayah? Sama seperti fardu kifayah. Ketika ada orang meninggal, ada yang lewati 1 orang, maka yang lain gugur kewajibannya untuk menyelamatkan. Makin banyak makin bagus. Bagaimana dengan sunnah kifayah? Demikian. Kalau satu keluarga cukup kepada keluarga yang berkurban, nanti al-ishtirak fi thawab, keluarga akan mendapatkan pahala dari kurban tersebut, tetap niatnya 1 orang. Ma'asyiral muslimin sedang dimakan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Beribadah itu butuh ilmu. Ilmu itu perlu menuntut, tidak hanya dengar media sana, media sini, baca, tapi butuh belajar. Al-ilmu bil-ta'allum, ilmu itu kudu belajar, jangan hanya dengar sini, dengar sana, copot sini, camat sana, akhirnya saling menyalahkan dan sebagainya. Maka harus kita pastikan ilmu kita ini bersanad. Al-isnadu minad-din, laula al-isnada laqala man syaa ma syaa. Para ulama fikih sudah mengajarkan, sudah membahas tentang ilmu-ilmu tersebut, mensyarah hadis-hadis, berapa banyak syarah-syarah hadis, tapi banyak kita hanya melihat tekstual hadis, seakan-akan dirinya mampu untuk menafsirkan Al-Quran, seakan-akan dirinya mampu untuk mensyarah hadis tersebut, padahal tidak memiliki bahasa Arab, tidak memiliki ilmu usul fikih, tidak memiliki ilmu-ilmu hadis dan ulumul hadis dan sebagainya. Maka kita percayakan kepada ulama. Ma'asyiral muslimin sedang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Bagi yang memiliki lapangan dan keluasan rezeki berkurban, mumpung masih ada kesempatan, belum tentu tahun depan kita bisa bertemu dengan Idul Adha. Mungkin Idul Adha masih ada tahun depan, tapi umur kita belum tentu sampai kepada tahun yang akan datang. Ma'asyiral muslimin sedang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan puasa kita, mudah-mudahan ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kurban-kurban kita kelak nanti diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, menjadi kendaraan pada syarat, pada ibadat nanti pada hari kiamat. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. بارك الله لي ولكم في القرآن الكريم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو الغفور الرحيم. اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد. اللهم صل وسلم وبارك عليه. الحمد لله الذي أمرنا بالاتحاد والاعتصام بحبل الله المتين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد
رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم على هذا النبي الكريم سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. فيا عباد الله اتقوا الله اتقوا الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وارض اللهم على أربعة الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وبقية الصحابة رضي الله عنهم والتابعين وتابع التابعين، واجعلنا معهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا ولي يا حميد يا مبدئ يا معين يا رحيم يا ودود يا ذا العرش المجيد يا فعال لما يريد، أغننا بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عمن سواك. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واسألوه من فضله يؤتكم ولا ذكر الله أكبر. أقيموا الصلاة. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. استقيموا واعتدلوا. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما
ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم
الله أكبر الله أكبر الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا رحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط